আপনারা BJP party, CPM party এবং অন্যান্য পার্টি ছেড়ে আমাদের আইপিএফটি পার্টিকেই এই মাটি, এই জাতি এবং আমাদের অস্তিত্ব রক্ষার হাতিয়ার হিসাবে, আমাদের অস্তিত্ব রক্ষার সংগ্রাম হিসাবে দল চুজ করে নিয়েছেন। পছন্দ মতো আপনারা আপনাদের মনের মতো পার্টিতে যোগ দিয়েছেন। সেই আইপিএফটি পার্টি আপনাদের অন্তর ভরে সাদরে আপনাদের গ্রহণ করে নিয়েছি। এই গ্রহণ অনুষ্ঠানে আমাদের বর্ষীয়ান, আমাদের সুপ্রিমো, আমাদের প্রেসিডেন্ট নিজেই আপনাদেরকে বরণ করে নিয়েছেন। তার জন্য আজকে যারা উপস্থিত আমাদের শীর্ষ নেতৃত্ব, যারা আপনারা এইখানে এই অনুষ্ঠানটা সুন্দর করার জন্য বিভিন্নভাবে সাহায্য সহযোগিতা করে আছেন, আপনাদেরও অসংখ্য ধন্যবাদ। Norok division rokno bo belai khe hambai, naithok program khlaimani bagwi. Phiya ba norokno jotono achukri manliya, hoitoba chini secretary request khlaikha tei khoma sankha. Ang bo norokno haino hai sanai, jora komni bisingono norok o program no chwng pailainai. Just kisa chini okra kukni kokno norok khwnaya sak ta thangjabaidi. Ang bo bara kokno sanai tini, jehetu chini okra rok tongmani bagwi. আজকে আপনারা সবাই আমাদের পার্টিতে নতুন করে নতুন উৎসাহ উদ্যম নিয়ে আইপিএফটি পার্টিতে জয়েন হয়েছেন। কেন? Chwng abono jodi keno hwnwi proshno khaikha khai, tangwi norok tini chini IPFT party o kwtal khlaiwi CPM party, BJP party, CPILM tei alada party rok yakarwi join khai. Aboni uttor hwnka hwnkhe norok sai mano, chwng bebak sai mano, o ha tai dophano, ei mati ebong ei jati, ei Tripura আদিবাসী, ত্রিপুরার ভূমিপুত্রের মাটি আমাদের রক্ষার স্বার্থে একটি রাস্তা আছে, সেটা হচ্ছে আইপিএফটির demand Tipraland. Lama twngsano tongsio abo hwnkhe Tipraland. But keno Tipraland? Tangwi Tipraland? Chwng jodi proshno khaikhe bo uttor kaisano phainai, আমাদের অস্তিত্ব রক্ষার জন্য, আমাদের জাতি, আমাদের মাটি রক্ষার প্রশ্নের উত্তরের জন্যই বা রক্ষার জন্যই আমরা টিপ্রাল্যান্ড চাইতে বাধ্য হয়েছি। Tipraland sannani badhyo wngkha. আমরা জানি আমরা এই মাটির ভূমিপুত্র, আমাদের পরিচয় হচ্ছে তিপ্রাসা। Chini sinimung Tiprasa, Tipra hani bwsa, ei matir putro, bhumiputro. O hani bwsarokni ostitto paitwi paitwi jaga sogwijak. আপনারা সবাই জানেন, আমরা এই ত্রিপুরার আদিবাসী হয়েও, আমরা এই ত্রিপুরার ইন্ডিজিনাস পিপল হয়েও, বা এই ত্রিপুরার ভূমিপুত্র হয়েও আমাদের অধিকার আমরা ঠিকমতো পাচ্ছি না। আমরা আমাদের অধিকার প্রয়োগ করতে পারছি না। আমাদের করণীয়গুলোকে আমরা করতে পারছি না। আমাদের যে ডিমান্ডগুলো ছিল এবং বর্তমানেও আছে, সেটাকেও আমরা ফুলফিল করতে পারছি না। আমরা নিজের মাটিতেই ভূমিহীন হয়ে রয়েছি। Nijini haono chwng ha kwrwi wngwi tongkha. আমরা নিজের মাটিতেই পরবাসী সেই জীবন যাপন করতে বাধ্য হয়েছি। Nijini haono chwng porobasi, orthat o hani bwsaya, obo hai khe chwng bas khainani badhyo wngwi tongkha. আমাদের নিজের মাটিতে আমাদের কথা মতে চলছে না, হচ্ছে না, অধিকার manliya chwng. Chwng o hani bwsa twtwi chini kok nangya. O hani bwsa twtwi ani kok bai choliya. O hani bwsa twtwi ang rwkhlaijagwi tongkha. O hani bwsa twtwi ani odhikar rwjakliya, ani manthai sokthai rwjakliya. এরকমই যদি হয়ে থাকে, তাহলে আমরা এই মাটির ভূমিপুত্র দাবি করে আমরা কোথায় আছি? দাবি, এই মাটির ভূমিপুত্র বলে আমরা নিজেকে চিহ্নিত করেও আমরা কি পজিশনে আছি? Abono upojukto bekha khainani jora sokpaikha. Ani hao ani kok nangna nango. Ani hao ang se sason khaina nango. Ani hao ang sason khainani khomota kwrwi. Ani hawa ani kok bai sason khlaijakya. Ani hawa ani Tiprasarok sason khaiya. Buini phatarni borok phai se sason khaiya. Obo hai hawa ang tongwi tong. আমি শাসন করতে পারছি না। আমার ইচ্ছা অনুসারে শাসন করার অধিকার আমাকে আর দেওয়া হচ্ছে না। আমরা কি আমাদের মাটিতে, মাটিতে বলে চিৎকার করে আমরা আমাদের মাটিতে আছি? Abo hai khe proshno khainani jora sokpaikha. Ani ha hwnkhe ani kok se nangna nangnai, chini kok se nangna nangnai, chini Tiprasa je jottoni sei sason kotor kok, orthat sasok wngnani nangnai, phiyaba wngliya. আমরা দেখেছি সেই 35 বছরের সিপিএমের রাজত্ব, দেখেছি সেই 35 বছরের কংগ্রেসের রাজত্ব, বর্তমানে আইপিএফটি এবং বিজেপির সেই কোয়ালিশন গভর্নমেন্ট আমরা দেখছি এবং আমরা নিজেরাই গভর্নমেন্ট চালাচ্ছি। তারপরেও আপনারা জানেন, আমরা এই ত্রিপুরার এসটি, তিপ্রাসা এসটি মাত্র কয়টা সিট আছে? 60টার মধ্যে 20টা সিট। আমরা নিজের মাটির ভূমিপুত্র বলে চিহ্নিত করার পরেও, দাবি করার পরেও সেই 60টার মধ্যে অর্ধেকও হচ্ছে না আমরা, বা অর্ধেকও আমাদের এমএলএ সিট নেই। আমরা মাত্র 20টি এমএলএ সিট, শুধুমাত্র 20টা MLA seat. Ayang nani phainai wanjwirok borok o hani bwsaya twtwi se borok khai 40 jona MLA, 40ta seat, chini khai 20 jona MLA, 20ta seat. Gonotantroni formula sao সংখ্যাগরিষ্ঠনি kok se nango. Majority people must be granted. সংখ্যাগরিষ্ঠের কথাই গ্রাহ্য হইবে। Abo khe gonotantroni formula. Chini Tripura o chwng songkha logist wngwi thangmani bagwi, chini MLA songkha, MLA seat bebak komwi thangmani bagwi, chwng tini chini Tripura o kuno adhikar rwjakliya, khomota rwjakliya. O Tripura o 12 jona montri, o Tripura hano chaloknani bagwi jonoprotinidhi ni wngwi supreme power twi tongnairok tongo. Aboni bising ST reservation matro 4. 12 jona montri, o hana montri khe chini dophani borok hwnkhe aat jona de bangkuk char jona, aat jona ni kok de nangnai no, je songkha kwbang boni kok se nang hwnkhe se aat jona montri wanjwirokni kok no nangsinai, sei 40 jona MLA wanjwirokni kok no nangsinai, 20 jona MLA Tiprasani kok borok nangsinani ba. Omtwi khe mangno choliwi thangkha hwnkhe chini hani bagwi, dophani bagwi, hani bagwi, dophani bagwi songram khlaina hwnwi uansugwi tongphano chwng successful de wngno. Chini Tripurani Tiprasarok jodi jotono thansa wngwi thangkha, romdi BJP o khoroksa phan kwrwi kha, CPM o bo kwrwi kha, Congress o bo kwrwi kha, jotono IPFT o phaikha, official 2011 31% thikno tongo, kintu non official hisabo sei 2011 chwng 26% o sokpaijak. Tabuk 2020 pai 2021 phaitwi phaitwi 2021 o census wngkha khe chwng sai manano Tripura o ST hwnjaknairok, chwng bukung bara hwnjaknairok bwswk tong si hwnkhe 20% swk tong khna. Chwng 20% ST ba Tiprasa hwnjaknairok joto thansa wng thang bo 100 jona 20 jona se thansa wngmani kwlaio. Kubuni borok non ST rok borok joto thansa wngwi thangkha khe borok khe 80 jona thansa wngmani kwlaio, tangwi borok 80%. Chwng 20%, borok 80%, borok 80 jona, chwng 20 jona, borok 80 jona de bangkuk na chwng 20 jona de bangkuk hwnwi swngkha khe borok bangkugo. Khe borokni kokno nangnai, chwng kom wngwi thangkha, chini kom no wngsinai. Joto BJP, joto CPM, joto Congress chwng thansa wngwi andolon khai phano chini kok tei nangliya. O chini kok nangyani bagwino tola khiklai tongjaknai o je kecheng chiri khoknani nango. Aboni bagwi chwng IPFT wngwi chiri khogo, chini dophano banchirina nangnai, chini hano banchirina nangnai, Tipraland swnamna nangnai. O ha tai dophano mwthangnani bagwi ang tola tongwi kecheng wngwi tongphano ang chiri khokha hwnkhe Delhi khna tong, ang chiri khokha hwnkhe sei Bharatno chalok tongnairok khnakha hwnkhe ang rok khoknani bagwi chiri khoknani badhyo wngo. Chwrai kwlwi, apsa kwlwi. Boni thani o bini bumani dudh chanani bagwi jur khai chanani kunu khomota kwrwi. Bini buma muchung khai chari o, muchung ya khai chari liya. Phiyaba chwrai ok de khuijak khukjak ya buma sai miya. Aboni bagwi o chwrai badhyo wngwi bo kabo. Buma hwno, takhuk bukhuk hwno. Khe gana gini tongnai rok, o chwrai tangwi kap, o chwrai boni upai naitugo. Bini bohok ok khui tongmano prokash khlaio, ang ok khuio ama, o ama nwng ano dudh charidi. Hinkhe aboni upai kaisa no tongo kapnani. Bo kapkha hinkhe hoito buma bono dudh ok khuiya khna hwnwi charikha hinkhe bo hamo. Hoito ba o chwrai jesa khe phano bumani sohanubuti mannani bagwi kapnani sara kuno lama kwrwi. Bo jor khaina hari chai maya. Bini buma bo samung tangwi tongo, pailiya wngwi tongo. Bwsa ok khuimani exact time no bo sai maya. Aboni bagwi o chwrai no ma kabo bini dudh chanani bagwi, bini bohok supungnani bagwi. Chwng Tiprasa rok bo chwng no ma chirikhok sinai. Chwng no ma chirikhok sinai, chini hano rokha khainani bagwi, chini dophano rokha khainani bagwi, chini sotkora percent, 20 percent ya. Tebo tola kwlai thang thung, ba kwlai thang phano, chwng jesa khai phano baddo chwng chirikhoknani kendro sarkarno chwng sannani. Hai salo ani jana moto, ani direction o ang bai contact tong tongnai rok tinta joto tini wngwi tongo. Sei Kumarghat division ni bisingo kwlaijak Chandrakha, aro prai 200 family phainai. Ano request khaikha, "Sir, nwng jesa khe phano ma phainai, nwng yango phai kwbangma field muphun langkha, a bororok nono phainani bagwi muchungjago." Ang saka ang Korbugo division o joining program ni bagwi date khlaijak, aro ang ma thangchinai, chini okra kuk sir soho tongwi ma thangchinai. Tei nwng by chance phai maya hwnkhe, jesa khai phano borok alada rohodi. Chini Agartala base side eba alada central leaders rok rohodi, jate khlai chini o program no naithok khai manani. Aboni bagwi ang Prem Kumar Reang no saka, tei Sindhu Charan MLA, borok khoroknwi no sei Nolakha, Chandrakha o thangwi joining program no hanani bagwi bongno request khai aro selling khlaikha. Aboni yagulo yango Sabrumo, oro bo prai 200 family phainai. Ano request khaio ka aroni leaders rok, "Sir, nwng ma phaio yango. Joining program tongo, kotorma joining program, nono jesa khe phano nangjago chini elakani borok nwng phaikhe chao." Hwnmani pore bongno bo ang akok no kok ma saka, ang le Korbugo ma thangsinai, alada borok phano naigradi. Khe borok saka nwng phaimaya khai, nwng no daityo naharwi sabono rohorman rohosidi. Hingka hingkai ba ang bai twi phaina tongmani Jiten AGS, bono saka nwng aro ma thangsinai, chwng kisa ma baglaisinai. Amoni pore chini advocate Mintu bono saka, nini le gari tongo ba, nwng Jiten no twlangwi norok khoroknwi khlai Sabrumo thanggradi. Aro bo 200 family ni sai kwbang khub joining wngnai. Obo hai khe teibo chini ojante kwbangma jagao, hoito chwng aswk jaga coverage khaichugwi maya, chini division ni leader, central committee ni leaders rok kwrwng kwrwng jaga joining program naharwi tongo. Teibo o joining program naharo hwnphano o phainai rok tamoni bagwi phai hwnkhe borok bichar khaiwi naikha. O abo tongwi thana nangnai chwng. Ang simi tongwi thangma bai chuk glak. Ani bwsa tongna nangnai. Ani busuk tongwi thana nangnai. Ani bwsa busuk tongwi thangnani hwnkha khe mungsa khe mungsa bebosta khlai kwlangnani nangnai. A bebosta biyang twi phaina hwnkhe BJP ni bisingtwi tei phailiya. CPM ni bisingtwi bo phailiya, Congress ni bisingtwi bo phailiya, INPT ni bisingtwi phailiya, kunu alada party ni bisingtwi phailiya, ekmatro IPFT ni simi no kaisa lama tongo, IPFT ni simi kaisa upai khai mano, o ha dophano mwthangnani bagwi, ADC hano phano Tipraland swnamwi tongthai thiti khlai kwlangnani bagwi je demand, a Tipraland no hamjak sugwi. Hamjak sugwi, kebo CPM yakarwi, kebo BJP yakarwi, INPT yakarwi, alada party rok yakarwi, IPFT o join khainani bagwi baddo wngo. Ang Mongol bo IPFT party khainani bagwi, IPFT party ni netritwo rwnani bagwi, hai kebo ha dophano mwthangnani bagwi baddo wngwino ang chakri yakarwi phaio. 2015 o ang chakri yakarwi IPFT party o join khaio. 18 bosor ani government ni teacher, graduate teacher khlai tongmano yakarwi chini borom gwnang NC sir ni netritwe je Tipraland ni demand ba Tipraland ni andolon o samil wngnani bagwi ang nije bo phaio. Tei 2 bosor chakri khaikha hwnkhe volunteer retirement mankhamung, ang volunteer retirement phano naisingnani moto ani bwkhao uansukliya. O ha tei dophano mwthangnani nangnai, mwthangnani bagwi chwng teibo kwbang kwbang khub khai chwng thangnani nangnai, bodol bodol khai thangna nangnai. kebo dugan bebsa yakarwi, kebo chakri transfer phano wngthung, punishment phano wngthung, abono kiriyawi sei CPM ni amalo phano borok ha dophani andolono jog rwbaikha. Kormochari songothon IPFT ni wngwi khabaikha, norok bo bebakno kha kha nangwi jotono agugwi phaibaikha. O ha tongkhai se, dopha tongkha hwnkhe se chwng rajniti khlainai, o ha tongkhai se, dopha tongkha hwnkhe se, chwng tongkha hwnkhe se chini unnoyon, chini samungo nangnai. Aboni bagwi chini CPM ni joto uansukmung, mane BJP ni joto uansukmung, Congress ni joto uansukmungno twiyo kotok rwui jotono IPFT ni thani bodol bodol phaimani main karon hwnkha khe chwng jotono o hao tongwi thanani bagwi mungsa ki mungsa lama naitugo, a lama hwnkhe IPFT simi se tongo. Obo hai kheno ang norok jara tini phainarokno belai kha bai khuk bai hamjak sukha ebong bwskangni salo kobogwi narwknai tini jara phaiyako tebo phaina hwnwi uansukjak ani thani report tongo, bumung sujjano tongo, tini phungo bo kok salaio, borok chwng bai tini bo malainai. Chwng bai tini malainai, bahai khe malainai ang norokno saliya, borok malainai saliya, soi jorao norok haino hai phaibai gudi, borokno chwng yachak sok bunai, abole ang norokno kobogwi narwknai. Bisi dwk glak o mas ni bising, hai khe bwskang mas ni bisingono teisa joining program kotor wngnai, abo ani biswas tongo, ebong ani kok salaijak tongo nokni o Silasori wngthung, Yang Korbo wngthung, o elaka, pura elaka o, ebong a bororok tinino direct kok sao, "Sir, chwng phaiwi tongo, chwng swkang baira je rohor mansak rohorkha, chwng phaiwi tongo, norok ta uanadi, chwng swmai tangkha, chwng BJP wngthung, CPM wngthung, alada party yakarwi IPFT ni demand Tipraland no himlai phinai, aboni bagwi borokno swkang rohorkha, chwng kisa uklok phainai, je thangnairok pore chwng hisab khainaini tei bwswk tongkha, aborokno jotto thumui yakoi chwng phaibai phinai." Abo hai khe chini thani report tongo, norok ta uanadi, sara Tripura o no Tiprasarok tabuk, mane, kha kha nangsugwi IPFT o phai tongbaio, tai norokno bo belai khe hambai, soi jorao chwng bai jog rwui chini andolonno teibo khomota rak rimani bagwi chini Tipraland ni sanmungno Delhi o thangwi saui chwng dati dati dopha banchirinani bebosta khlainani bagwi. Aboni bagwi bwskangni election belai important. O election no chini jotto power phainai, Tipraland swnamthani tamo khlaina nangnai, tamo decision nahana nangnai, ebong chwng dophano hano mwthangnani bagwi official ja power manna nangmani, abo bwskangni ADC election ni bisingtwi chwng mannai. Chini madam onek kok salangkha a beparno twiwi, chini sir teibo kok sanai a beparno. Ayuk thung, Tipraland dati manthung, chini Tiprasa dopha mwthangjak sidon, tai chwng jolo jolo molo molo khai tongnani bebosta wng sithung hwnwi ani kok orono mwthangkha, jotono khulumbaikha. Hambai. Hambai chini AGS sir Mongolno. Hwnkhe phaidi chwng haino hai khwnalai phinai chini Central Committee ni Vice President borom gwnang sir Bir Bahadur Jamatia, bono chini jotoni bwskango kisa kok narwk phaidi hinwi ang bono kha bai khuk bai khe kabuk jago. Jotono hambai. Khaksa khe current tongo, khaksa khe current kwrwi. Belai khe kosto wnglai tong khna. Hwnkhe mairok bo okhilai tongbai khna baksa. Aro bisingo no ang kisa sawi pai rwna nini thango. Tini IPFT ni Korbok Division Committee bai jugaljak yachak sokmani panda, pandani nokphang, tei chini sara Tripura rajyoni IPFT ni okra, tai oro hol bisini bahaino chini okra, NC Debbarma, tai chini AGS Central Committee, ST Corporation ni Chairman, Mongol Debbarma, IWFT ni Central Committee ni GS, ang tei bisi bumung khuliya, joto oro dais achukjak, tei division ni leader, tei oro phai party o join rok phainai, tei joto adong rokno ani nukhungni tei party ni wngwi saraini kwchang bai hambai rwui ang kok thaisa thainwi salai. Takhurok bukhurok, ang tini emon khe tongthok kha, tinini sal jorao aswk tongthok hinwi ang sai manliya. Tamoni hinkhe Kwtal rajyo sara chini Tiprasa rok ostitw rok khangliya. Chwng oro tei thangwi maliya hwnwi ang puila first tei korbogo tabuk chini baithang chini NC Debbarma tei chini Abu Debbarma tei oro nibo tongsoknai nirok khe nayok phaholaiwi Lila Podo bo saichung chwngkhe sok sok ma phai. Abo ani nije sakni buphango kasawi, tabuk school, high secondary school gana tabuk bo buphang tongkha. A jagao kasawi, mai khachiwi, bithi phalnai hai khe sao chwng khwna khlaiwi thango. Amo hai khlaiwi 2009 ni simi ei Tripura ni andolon no aswk khe dukho kosto wngwi andolon khai phaimani. Suda aswkya, kamio bhaino ei Bir Bahadur kobor thangnakha ha kharnani hwnwi. Omo hai porjonto hwnjagwi chwng tini ei 19 tarik September o tini 554 voter Tipraland ni andolon o phaimani bagwino ang poila swkang je phainairokno borokno belai belai khe hambai rwo. Tabuk kok khe omo se ang samani naimani. Ang se kwbangma follow ni thangya. Tabuk ADC nirbachon ni jorao kisu kisu rajnoitik dol, chikon chikon rajnoitik dol rok Bangladeshi go back, chini hano tani khaknai, chini hano chwngno nanai, chwngno odhikar khlainai, amo hai khe sara Tripura rajyo o chirikhok tongnai rokni obostha. Oro horo bisingo bo tongnai masa musu. Oswikar khlai maya. O holo tongnai masa musu. Bangladeshi go back. Chini hano tani khaknai. Thong kwlai si chini ha. Ao, abo kaham. Ang tabo hakhe honai rokno proshno khainani muchungo. Tripura rajyo o waini ha khakjak kha takhuro. Ang muito khlai rwmani nai rokno. Bahai khe ha waini khakjak. Chini paithak ni Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur 2007. Ang thwiya kosa Tripurasa rok kwmai thangbaini hinwi 2007 Borgumai bo poila swkang ha khaklang tongo takhurok. Abono ei Tipra Motha, TPF Motha, borokno proshno khaidi. Chini Maharajano ha khaklang thango takhurok. Ei ha khaklang thangmano 1974 sonno Congress oko Bidhan Sabha o aboni swbai khibikha takhurok. Abo swbaimani bagwino chini tabuk bortoman NC Debbarma tongo, bo aphuru kormochari songgothonni president, tei Nogendra Jamatia, tei bo tongo Harinath Debbarma, borokni netritwo bai ADC no gothon khai marnai hwnwi 65 sonni simi andolon khaiwi 1982 sono seven schedule wngwi thango. Mek tongkhe norokno tei teksa slai khe salaima khe chakhamano. Abo jara phainai rok norokno slai khe sanani muchungo. Ei IPFT 2009 o achaiwi ADC no kwtal rajyo gothon jokhon chwng sanaimani yagulo ei IPFT no bwswk chini ADC area tong hwnwi chwngni swkang map tikhlai nagrao takhurok. Ei sadhinota wngmani yagulo, ei Bharat bai ontorbhukto wngmani yagulo Congress, CPM kuno somoi chini ha aswk torwi tongo, chini ADC aswk torwi tongo, chwngno sai khna rwya. Seta sa, sai khna rwya, tabuk porjonto borokno yago map kwrwi. Ei Tripura rajyoni borgo 7000 ni kisa kwbang kok. Abono se tabuk chikon chikon rajnoitik dol rok ei IPFT Tipraland alada rajyo sanmano tani bagwi chini ha khaknai, tani bagwi buini yaphao yaphai rwnai, omo hai khe slogan rwui tabuk ei Tipraland no bibranto khaiwi tongo. Amoni bagwi takhurok bukhurok chwng uansukmani nangnai. 1982-84 sono tei waisa chini ei Tripura rajya omo bai waini ha khajak takhuk. Ei bono si tabok IPFT sompurno khomota rwdi hinwi 2009 ni simi andolon khaiwi 2017 o 11 din lagatar andolon khlaiwi Tripura rajyo o chwng andolon khlaimani Delhi Parliament khwnawi tongkha. Joto Delhi Parliament ya, Bangladesh ni chini Tripurasa rok, Chakma, Mog, Tripura rok, borok bahaino andolon khlaikha, support khlai hoi tongkha. Ei Tipraland chwng support khlaio hinwi Khagrasori town ni press meet khaiwi sara Bangladesh o borok prochar khai rwkha takhuk rok. Tipraland wngkha khe sai mano. Omoni bagwino takhurok bukhurok chwng jeswk phano rajniti dol phaithwng, chwng bono khunju kaiwi chini next generation, chini chwrairok je tabok bohok bisingo tongnairok borok phano odhikar manwi chwng sason khainai, chwng sason khaijaknai, omo hai khe chwng khai kwlang thangmani nangnai. Jodi chwng khai kwlang thangmaya khe chwng swlaijaknai, chwng hojaknai. Ani ama baba, ani nai chuchu song samung tangmani bagwino chwng aswk dukhu mano hwnwi chwng swlaijaknai. Tabok mungsa ya kho. Teibo kosto wngnai. Bharat borsoro sadhinota songram, tani Ingrej somoi lorai khai, tani khaijak. Bwrwi kaham hai khe rophrejago. Chakri sujog subida maya, bebsa banijyo khainani maya. Bebak dineno Bharat borsoni jonogon rok bonchito wngwino andolon ma khlai sojjo wngya. Ma hai wngwi tongo Tripura rajyo o. Jai sorkar ba phaidi, chakrini sujog subida bonchito, porasona bonchito, bebakno bonchito. Abo si Bangladeshi go back. CPM to sajaknai kok rikha, ani sai swkang kwbangma sai thangbai borokno tang si saliya. Bangladeshi no chwng tei go back khainai. Maharaja chini paithakni Raja Rabindranath Thakur no 25 kani khe jaga kwlang thangjak Rajbari o. Boni halo se bo namaya. Boni halo se buini murti tajak tongo. Tokhlai hwnwi nini hao se nini jaga area o se murti kainwi tongo tamo. Tokha khibni, tei khibmaya. Ei obostha choli. Amoni bagwino chwng socheton mangnai, jase phano saphai sitang, nijeni uansukmani bai hachalno uansugwino ADC no kwtal rajyo sara tei chwng thangliya, oro bachaliya hinwi jotto borokno sai mansinai, sai mana nangsinai. Ani moino takhurok, chwng bwskango ADC nirbachon tongo. Chwng ADC nirbachono jekha phano IPFT no ADC o achoroi rwani oro jotto holo tongnai norokno ang kobogwi ani kokno orono paikha, jotono hambai, IPFT Tiprasa ayuk lokthung, hambai. Hambai chini Vice President Sir Bir Bahadur Jamatia no. Phaidi chwng tinini chini nograi hogra ba chini IPFT ni montri borom gwnang Sir NC Debbarma bini khuktwi chwng khwnalainai, joto je baire tongnai nok joto bisingo phaiye achuk phaidi, ang sir no somoi jora rwnai, jotono bwskango chini je nangma nangmani kok sai khwna rijak di hinwi ang bono kha bai khuk bai khe koijao. Tini oro chini kaisa joining program horo kupulung chakliya, hataro o ordek bachai ma tongkha. Joto phainai takhuk bukhuk rokno khulumung kha kaham yapharo. আমি প্রথমেই আজকে এই অনুষ্ঠানে আগত সমস্ত ভাই বোনেদেরকে নমস্কার, শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আমরা আগেও অনেক প্রোগ্রাম এই করবুক এবং তার কাছাকাছি এলাকায় প্রোগ্রাম করেছি। আজকের এই অনুষ্ঠান সত্যিই আমাদের পার্টির পক্ষে একটা গর্বের, গৌরবের দিন। Tini oro aswk borok kwbangma phaiwi manjak phaikha. Agibo chwng Korbugo program khailaikha kwbangmano. Tobo tini ni program tei kisa onno matra o kaham wngkha bai hinmale oro tini CPM, BJP, Congress yakarwi chini takhuk bukhukrok chini bana romwi chini dabi development no hamjagwi borok tini oro chini party o join khaikha. 236 family, 554 voter. Teibo phainani hinwi chwng saimankha, phaithung, chwng joto borokno ahai kheno lamsoknai phainai di jaro. Ang kokno khubusi tei kolok khaijakha. Bai hinmale tabuk sara deso bo nangwi chini rajyo bo corona bemar belai kheno jwngjalo khlai tongkha. Salbrum brum borok thwimani saka thwi tonglaikha. Bemar manjakmani bo komya kho, bangwi se tongkho. Aboni bagwino tini oro joto achuk phainai, bacha phainai, takhuk bukhukrokno ang mono koinai je mansa sabdan khe ma tongnai, chini mask rok chwng ma thupnai, sanitizer abo chwng bebohar ma khainai, karon tamni hinba o bipod sab manjakno sab manjakya, chwng abo agam saimanani kok ya. সুতরাং আমার বিনীত অনুরোধ, আপনারা সাবধানে থাকুন, jate corona virus, COVID-19, এই উপদ্রব থেকে আপনি নিজেকে রক্ষা করতে পারেন, প্রতিরোধ করতে পারেন, এটা অবশ্যই করুন। এই আবেদনটুকু আমি রাজ্য মন্ত্রিসভার সামান্য একজন মন্ত্রী হিসাবে আপনাদেরকে আমি হাত জোড় করে এই অনুরোধটুকু রাখছি। আমি বেশি কথা বলবো না, কারণ আপনারা ক্লান্ত, সেই সকাল থেকে এখানে এসেছেন, অনেকে ক্ষুধার্ত। কাজেই আমি খুব সংক্ষিপ্ত আকারেই দুই চার কথা বলেই আমার বক্তব্য আমি শেষ করতে চেষ্টা করব। আর এটা আমরা স্বীকার করি, chwng abo gosi nakha je 2018 o oro CPM sorkarno naikhenwi IPFT BJP sorkar rajyo chalakmani thik 2.5 bosor kadrok thanai 9 tarik September o abo 2.5 bosor kakha. Tar mane ekta sorkarni bini ayu 5 bosor. Mete bisi tongsi tai 2.5 bosor. Kajei chwng IPFT naikha sorkarni khomotani chabi chwng je mamani abono IPFT to tabuk matro duijon montri, soijon MLA, chwng kaham khe abono tribal hamkraini bagwi, 19 dopha tribal hamkraini bagwi abo chwng samung tangnai, kaham khainai. Mul mo karon. Tamo ba? Mo je party, IPFT, mo khe nini Hindustani songothon, na Tamilni songothon? Mo ekmatro Tripurani 19 dopha jonogosthini ekmatro platform. Ebong apni somoy ashirbade IPFT sara Bharatborsho, pura sara Bharatborsho tini sino. Tau lagi sini chwng sorkarni ongsidar. Aro tini tabuk duijon montri tongo. Bidhan Sabha o 21 tarikh o Bidhan Sabha. Ar buini har tongo. Tamo buji tongo rokha. Hingke oro ta ang montri hisabe hoitoba সাধারণভাবে মন্ত্রী সভা আমি এটা করে দেবো, অমুক করবো, করবো কে সরকারের কাছে নিয়ে দেবো, এত হিনে এই দেবো, আপনি ani kok lai. Ang tam tam khaikha. NC Debbarma, Mebar Kumar Jamatia, tribal ni hamkraini bagwi tam tam khaikha 2.5 bosoro. Abo se ang kok phiyok dong khe mani nai. Karon ang kok phiyok nani badhyo. Karon ang nongni protinidhi hisabe se montri. Ang nongni protinidhi hisabe se member montri. Tini protinidhi hisabe MLA rok. Right ba? Abo kok sakai kok kwbangma tam tam phai ba. Ang hani no. A to thik ase, a to abo nango no. Kintu ha asol khe ha no. Tamo khaikhe Bamfront sorkar, CPM sorkar, 25 bosor ya. ADC o 38 bosor, ek nagari ekhonno borok khomota tongo, tongmangkha. Tamo khaikhe. ADC elakani ha tribal rokno forest ni patta, khas jagani patta, jomi allotment rinani kok bogwi borok non tribal rokno se ADC elaka o jaga allotment kunu kunu khetre rilangkha. Onnai, beaini, aborokno tabuk norwi tongo, tabukni sorkar kuthugwi tongo. Tai haikhe bo ang oroni SDM bo ulo salaikha. Tei Korbugo je bororok pattani kagoj manjak, kintu bini jaga borok abo suriya. Suriya ko, অমুক ত্রিপুরা, অমুক চাকমা, এটা তো আমার তোমার জমি, তোমার পাট্টা জমি, এটা তোমার জমি। এখন মাত্র কেমন? আমরা এই সরকার এই কাজটা আমরা ধরছি। কেমনে? তুমি জমিয়া, তোমার ফরেস্ট পাট্টা আছে, তুমি কোনো বুঝে দিতেছে না। এই জায়গা বুঝে দেওয়ার কাজটা এখন চলছে। খুব বাস্তব। করবো, করবো তা না, আমরা করতেছি এটা। আবার দেখেন তো, এই কাজটা আমরা করছি কিনা? এই যে আপনার মোহনপুর সাব ডিভিশন, এই যে আপনার গণেশ্বর সাব ডিভিশন, এই কাজটা এখন চলছে। যে পাট্টার সঙ্গে জমিতে মিলে গেছে, তাহলে আর কত বাকি আছে? 23টা ডিভিশন আছে তো, আরও 21টা আছে, এটা আমরা এই 2021-এর মধ্যে আমরা শেষ। তার জন্য সব আমিনের গ্রুপ লাগাই দিচ্ছি। আরও 150 জন আমি, হ্যাঁ, কন্ট্রাক্ট হিসেবে এখনই আমি নিয়ে তাহলে সব সাবমিট করবো। ক্লিয়ার? ওই জায়গাটা মাপিয়ে দেবো। এখানে কই না? একইভাবে যারা খাস জায়গা দখল করে আছে, তারারও খাস জায়গা অ্যালটমেন্ট দিতে হইব। তার জন্য কাজ চলছে। এই একটু আগে এখানকার কর্মী এজেন্ট করছি, তোমার এখানে যত খাস জায়গা বনবস্তি লাগিয়া দখল তো আছে, এই তাড়াতাড়ি করে করিয়া শেষ করবো। তুমি চেয়ারম্যান, কমিটির চেয়ারম্যান তুমি, তুমি দেখবে তো, তুমি তো সারাদিন করো। আরেকটা আছে, ওরা ট্রাইবেল ওইখানে জমি আছে, এই জমিতে কিছু আমাদের ভাই বোনেরা দখল করে আছে। আমি বলি, ঠিক আছে, তারা তো ট্রাইবেল, আগে তো তুমি করছো না, এটা একটা ট্রাইবেল ওইখানে জমি, এটা জানে না। তাহলে উপযুক্ত হলে ক্ষতিপূরণ নিয়ে অন্য জায়গাতে জমি বন্দোবস্ত করে দেবো। আমি বলছি, ঠিক আছে, দিলে তো দেবো, আমার কাছে কথা দিই। ঠিক আছে, আপনি চিন্তা করার কারণ না, আমরা আছি। আপনার ভাই তো ছেলেরা বলছে, তুমি চিন্তা এত করো না। আমার কলম আছে, আমরা মন্ত্রী তো, আমি তো কেরানি না, আমরা যা করবো গভর্নমেন্ট মন্ত্রী, IAS, IPS, ADM, DM হোক না, তো ঠিক আছে, চিন্তা করে নিস, আমরা আছি। আর আমরা কি করতেছি? ট্রাইবেলের জায়গা ফেরতের ব্যাপারটা এটা না। কেননা বহু জায়গা, ট্রাইবেলের জায়গা, নন ট্রাইবেলের হাতে দখল, বেআইনি দখল। আমি করছি যে তোমার খতিয়ান তুমি দেখো, প্রথমে দেখো, কোর্টটা দেখো, দেখা গেল অমুক চাকমার jomi, buk kothese omuk Das Pal. সব রেকর্ড বাইর করিয়া, সব রেকর্ডটা দেখে দেখে কার জমিতে ঠিকা করিয়া দিতে হবে। এই তো নির্দেশ দেওয়া হয়েছে। এই কাগজটা আরেকটা কাজ আমরা কি করছি, এই যে করবুক, এটা তো একটা টাউন, তাই না? এটা করবুক বাজার না, এটা টাউন। কি লিখে টাউন? এখানে এসডিএম অফিস আছে, অন্যান্য অফিস আছে, তাহলে তো টাউন তো। এই টাউন, টাউন স্বীকার আছে গভর্নমেন্টের না। এই টাউন না। তাহলে আপনার কিতা হয়? মিউনিসিপ্যালিটিতে যে ক্ষমতা আছে, মিউনিসিপ্যালিটিতে যে বাজেট আছে, তোমাদের নাই। এক পয়সা আসেনি। যেহেতু করবুকে টাউন কমিটি নাই, হ্যাঁ, এটা তো ভিলেজ কমিটির মধ্যে চলছে। তো টাউন কমিটি হইব, এই করবুক হইব। অন্যান্য যেটা আছে, রাইমা, মুন্ডুছড়া, সব টাউন কমিটি। তার জন্য আমরা আইন করতেছি। এই আইনটা ক্যাবিনেটে অ্যাপ্রুভ হইয়া গভর্নরের সই হইলে হয়ে যাবে। তখন কি হইব? এই করবুকে এটা টাউন কমিটি হইব। এটা নগর পঞ্চায়েতের মতো যে ইলেকশন হয় না, এটা হইব। টাকা আইব, কোথেকে টাকা আইব? এডিসি এলাকাতে না না করলেও 30টা আছে টাউন। এই যে সবটা হইব আপনার town committee, elected body. হাজার হাজার করবুকে আছে। জায়গাটা আমরা আরো বাড়াবো, জায়গাটা টাউন কমিটি। তো আপনি পারবেন, আপনারা চেয়ারম্যান হইবেন, আপনারা মেম্বার হইবেন, বাজেট আপনারাই করবেন। এটা কেটা করছে? আর কেউ করছে? তাহলে আইপিএফটি যদি সরকারে না থাকতো, না, বুঝলেন? কি লিখবে? এই যে টাউন কমিটি বিল 2016 সালে আরম্ভ হয়েছিল, সব ফাইলটা আমরা আইয়া ফাইলটা জারপোশ করিয়া বাইর করিয়া এটা করি। আমরা করতে পারি না। কেউ করছে, এটা আন্দোলন না। আর এই যে এডিসি ক্ষমতা দিতে হবে, দিতে হবে, ডাইরেক্ট ফান্ড দিতে হবে, দিতে হবে, সবাই কয়। আইএনপিপি কয়, অমুক তিপ্রাসা তারা কয়, আন্দোলন করছে না। আমরা কি করলাম? আইপিএফটি ক্যাবিনেটে বইয়া করলাম না। ক্যাবিনেটে বইয়া ঠিক করলাম না। এটা সংবিধানের ব্যাপার তো, সংবিধান সংশোধন করো। আমরা কি করলাম? ক্ষমতায় আসার সঙ্গে সঙ্গে high level modality committee করলাম। জানেন? High level modality committee করতে হোক, এডিসির যে বর্তমান যে ক্ষমতা আছে, বাড়াইতে হবে। তারা প্রস্তাব করছে, এই প্রস্তাবটা ত্রিপুরাতে আমাদের কাছে পাঠাইছে, আমরা আমাদের রাজ্য সরকার থেকে এটা অ্যাপ্রুভ করে দিচ্ছি। এখন এডিসির নাম বদলে দিল, ত্রিপুরা টেরিটোরিয়াল কাউন্সিল। 28টা সিট আছে, 50টা সিট। ব্লক লেভেলে হইব আপনার, এখন তো বেশি চেয়ারম্যান আছে, তারা ইলেক্টেড না। ব্লক লেভেলে আপনার ব্লক কাউন্সিল হইব, ওখানেও নির্বাচিত হইয়া আপনার চেয়ারম্যান হইবেন। টাকা আইব। এগুলো কেউ করছে? এগুলো ব্লক কাউন্সিল হতে কেউ চিন্তা করছে? একমাত্র আইপিএফটি ক্ষমতা দিয়া এর পাঁচ কোটি এখন স্কিম 15 Finance Commission. তাদের কাছে আমরা এডিসি এলাকা উন্নয়নের লেগিয়া 8802 কোটি, 8802 কোটি টাকার প্যাকেজ আমরা রাজ্য সরকার অনুমোদন করে পাঠিয়ে দিয়েছি। তা আইব, তো টাকাটা আইব। কার লেগে? আমাদের লেগে। তোমরা কত কি তো আমরা? আরেকটা, এতগুলো করলে তো আপনারা আরো বলতে বলতে দরকার নাই, আর কিছু করতাম না। আরেকটা করে দিই। তো কিতা করছি আমরা? কিতা করছি? ওই যে আগরতলাতে ওখানে একটা কাউন্সিল ভবন আছে না, দুতলা ঘর, তার সঙ্গে আমরা শুধু প্ল্যান করছি না, ওখানে বর্তমানে আদিবাসী এডিসি ভবন, এডিসি ঘর ভবন করবো, করবো না, করতেছি। ছয়তলা বিল্ডিং, ছয়তলা বিল্ডিং। বাজেট কত? 6 কোটি 22 লক্ষ টাকা দেওয়া গেছি। এখন এটা টেন্ডার পাইলেই কাজ হবে। টাকা ready, map ready, চলবে। এই শীতকালেই আরম্ভ হইব। ছয়তলা ভবন, এটা করবো থেকে গেলে থাকতে পারবো। বেতন বলে থেকে গেলেও থাকতে পারবে। এখন তো কই থাকবো, জায়গা নাই, ভিতরে অনেক খরচা। আগে কোমরে মূর্তি রূপশ্রী আছিল, এটাও ভাঙা, এখন এটা কাজ চলছে। এইটা কারা করতেছে? আমরা, আইপিএফটি সরকার করতেছে, যেটা সিপিএমরা কোনো কথা করে। আমরা করতেছি। আমরা করতেছি। কাজেই একটু আগে বলা হয়েছে, আমাদের এই যে বলছিলেন যে আমরা এখানে মাইনরিটি কত, তারা 80, আমরা 20। ঠিক আছে, যে ঠিক আছে। কিন্তু কথা হইল, takhuk bukhurok, kok khe bo se. আমরা কি সত্যি মাইনরিটি? সারা রাজ্যে আমরা সংখ্যালঘু। কিন্তু এডিসি এলাকাতে কি তুমি সংখ্যালঘু? Tribal? Tong sala. ADC elaka o chwng buma kwbang da na buma bangya? Kwbang. To kwbang. Bwswk? Sotkora 86 jona tribal. ADC elaka o. Tei baki khe tei bwswk tong se, tei 14. Tei tamo se nwng uanai tongkha ba? Ao, nwng tabuk Udaipur sekmani, thik ase, sekmani. Kintu nini kormo to nini belai. Nwng oro sotkora 84 jona, 86 jona nwng belai. Tei nwng tamo uanai? Hai mo tao. Bwrwi to pore ni phano sai. Ei je la kata. Wngnai no. Tamo wngnai no. Tamo wngya wngnai. Aboni bagwi se chwng thwi rio, jan rio. Ri tonglai bole. Tamo mai mana. Telangana mai diba. Telangana 2014 ma hable, kaitor bai tamo wngna mannai. Abo hwnwi o, chwng joto ek wngdi, ek wngdi. Ani kok hai se. Ek chwng 100 jona tribal khe, 100 jona joto thansa khai pali kaliya. Pali kaliya. Nang bono kalina nai kha asi, ekjon nogo thakai, 99. Nwng kaisa o nirok tei palai bai kha, tei masa kapil kha BJP o 98. Wngnai no. Kintu i 98 nangyo. Nwng jodi aro majority wngkha khai, 60 jon hwnkhe no majority wngkha. 60 jon vote rwkhaino, tei 40 jon baki area phano. Nobar mannai, bwrwi mannai, na auto mai manglak ba korbuk song. Kaisa no kari manglak, manta, tamai manglak. Ina aboni bai tamna, joto tabuk sorkar tongwi, tei development khaina bagwi joto kam nangmani abo thung tongo. Bo chwngna thik khe tongo, jaga thik khe tongo, ain thik khe tongo, songbidhan songbidan khai tongo, tamni bagwi? Bo development nang. Ang abo bar bar ma sao, tini ma sao. Takhuk, bukhuk, nwng kaisa nok tangna muchungo. Bwtwi nok, pakka nok. Nok tangna khe haino tangmaya. Tamna, pakka nok tangna khe tamna, nwng cement nango, it nango, hachingsa nango, rod nango, nango ba. Abo joto jugar wngbai khe khe nwng nok tang. Hingke Tipraland, abo nok bo tangnangya. Hingke nwng ni Tipraland khaina hingke nai bele haching kwrwi. Tipraland khaina hingke rod kwrwi, o rokno ano. Aboni bagwino ang sao, Tipraland abo oitihasik chini ekta nok hai, ekta rajyo. Abo chwng khaina nango. Nini bagwi ya, nini nwsa, nini musuk, nini bora, nini rachini bagwi. Ang bangsi. Hingke o je thaichuk ang samani. Hingke nini sao it cement. Abo bwtwi cement. Ang khe khomotani it, khomotani cement. Bo khomota, rajyoni je bangmani khomota tabuk chwng bukhai tongo abo Khumulwng ADC nini yago bukhai. Tabuk tamo ADC wngmani bwswk balokha 38 bosor. Khomota tribal ni yago da, tribal yago. Samni yago non tribal neta rok yago. Bo neta CPM ni neta. Aro phunuk tongkha nini Ranjit no. Phunuk tongkha nini CM nai, no. Putla ni dwkhwi hingkai mera bato. Aro putla ni dwkhwi bomrao. Borok jebe mwsari kai nang nang nai ke ma ma. Ate ke mwsari oi bo pairang kha. Tabuk jodi kunu jatiyo dol phaikha khe, IPFT phailiya, jatiyo dol phaikhe tamo nai? Khumulwngo jera chair o achuknai, bono khwtwng sabroknai phala, Delhi roknai, Delhi, Delhi se sanai, bo se abo khwtwng sonai, omuk nwng hai khe choli, omuk choli. Abo bobo nai, bobo nai. Abo se takhuk, eta apnara chinta korte hobe. Apnara ki gomsa? Apnara ki chan? Eta apnara ki korte hobe. Jodi chan je ADC, ki ADC? Tribal elaka. Kar sartho dekhbo? Tribal sartho. Te ADC khomota kar kache thaka dorkar? Oto Marble kache thakle hoibo ni? Na onno kono jati kache thakle hoibo ni? Hoibo na. Tomar kache thakte. Abo hai khe khainai, phaikhe bo sohoj wngo. Election o nwng vote ridi, vote riwi aro nwng Khumulwng dokhol khaidi. Dokhol khaidi. Ebong IPFT bo nai. Khomotani chabi bwthari tonwi. Romdi nini nogo sinduk tongo. Rang puisa ja tongmani kaham manwi rokni aro tongwi ble. Rang puisa ri chum kaham khe nwng sindugo tongo. Sindukni chabi nini thani tongo khe. Jokhon nango sinduk khulugwi rang khoksa 10 taka rang nano. Chabi khai tamo bwrwi ya. Ati khe tongsinai tei nai. Tongna hwnkhe BJP ni vote ridi. Tongna hwnkhe CPM ni vote ridi. A tongya. Ang thani chabi tongna hwnkhe IPFT ni da sinno sara tei nini thani chabi tongya. Ani bo buphung thani tei chabi bini bwchango se bag tongnani. Abono. Aboni sujog ei je ADC ni nirbachon, na, এই সুযোগটা আপনার কাছে এখন আইতেছে। ওই চাবি, ক্ষমতার চাবি নেওয়ার সুযোগটা আপনার কাছে আইতেছে। খুব সহজ, কিছু না, একমাত্র আসন্ন এডিসি নির্বাচনে সিম্পলি আইপিএফটি প্রার্থীকে দার্জিলিং ভোট দেবে। আর করতে পারে না, অমুকে পার্টি টাকা দেব, এখন দিতেছে, এবার টাকা দিয়ে তো তারা ভোট দিতে না। টাকা কদিন খাইব কোথায়? 5000 টাকা দিলে কদিন খাইব এই টাকা? 1 মাস খাইব, এত না। Karon chini kaisa kok tongo, buini thani rang manmani jago abo so bahan khainai jak, ain painai jak, abo aro tamo. Taklai, chwng je kono bhabe hok, IPFT khomota phai mano. Tabuk no naio, tabuk no naila. 28 seat, 28 seat tongle. 28 seat no naila. Chwng buisuk mano, bui buisuk mano. Chwng hijab naila, chwng saliya. Chwng to neta hijab sarai, 28, 28 se mannai. Mok hijab nai sini. Mok hijab khainai, takhuk bo mok hijab khainai. Tabuk election wngkha tabuk no chabi sini. Khana wngkha khana bo chabi sini jago. Bobo nai nwng. Bobo nai, bukhuk nwng bobo nai. Sabdhan. Ebong chwngbo, bobo sanmung chwngbo. Ang bui bai tamo yakha, tamo jukha, ani kaham bagwi se. Jodi ani kaham wngya, ani kaham wngya, buini kaham wngna bagwi ang boni thani o kuno je kuno shokti phano bini thani ang surrender khaiya. Khaiya. Ang to bhul. Abono takhuk bukhuk ang kok logriya, ang khub khusi. Tini aswk joma wngkha. 554 jona takhuk bukhuk phaikha tei phainai. Sara Tripura phaikha. Tabuk kuno kuno chikon chikon dol rok ta Bwkha kaphra naio. Hai chwngbo ba kaisa wngmano. Tamo omuk tomuk tomuk hai teibo motha kaiya. Ekta motha wngna hwnkhe to romwi ekta nini jaru, moksita. Aro onek, onek moksi bokong nang ble, bokong khainai ba moksi bokong kas khai. Jaru wngya. Yang sana, Thik je khomota ma phainai. Ai phainai khe baba, bwsao na phaiya. INPT no misai phainai khe, Kurbugo, phaila nwng mun bacha phaila. Abo no su takhuk bo chuli, takhuk, nwng to phaikha. Tiki tamo simul nanai ba, belun nanai, hatura nanai, omo nanai, ai phaila be, oi no borok bunai, nwng to takhuk, tini kolom twi nwng bwkhe sili be sala, ani kolom ni bagwi. Nwng ta khai vote ni bagwi, dora khai phiyok kha. Phiyok kha. A phiyok ya khai, ani nogo nono kai kari nai. Ar borok jodi kebo ta, takhai chwng CPM bo phan gwnang. Latha bai bukhuk tumbai. Hingke chwngbo hwnwi ta ko. Babure chwngbo latha bai nini bai bukhuk jagwi tongliya. Jodi nwng maya khumjagwi tongkhai, ang bo nono le yakarliya. Aswk sa. Ang bo bujagwi tongliya. Gandhiji khaiwi, yango thapra rikhai, kaisa thapra yang ridu. Thapra kaisa rikhai, chwng thapra kunu rikhai. Bujagwi khe tongliya. Hingke vote bo kebo karchubu khaimani ya. Khaikhe tongla. Sabo khaina khaikhe tong. Agi kok ang bangliya. Ani to soribo hamkaya. Tobo ini 19 tarikh ni bagwi ang onek program katsar ma. Tini bo Bidhan Sabha aswkna bagwi kaisa tini bo ang saka, na, abo ang agini kok rijak, aro thangya khe tei wngliya. Hingke saka, joto hai jaga, apni nakhai khe bo phuibo. Hai khe ma phaimani. Jai hok, ang kok rwliya, takhuk bukhuk joto kaham tongdi. Onek kan montro rinani phainai, onek rang ri luk phainani phainai, abono khunju ta kandi, abo ta khunju ta khaidi. Chwng ahai je machaya borok, chwng jug jug rok phaikha ble. Election phaikhai rang tubuma bai simi trailer hamliya, chabi se nana nangnai, aboni bagwi jotono tini swmai tangwi, swmai tangwi chwng nogo thangwi tei phainai election bagwi ready wngnai ebong chwng khomota phainai, o protijna khaino chwng oro kwthai sinai, aswkno hambai, jotono khulumkha.